Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál fó pose ba Prezidente foun Konsellu Diretivu Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Institutu Públiku, ba períodu tinan 2025 to'o 2029. Serimónia tomada de pose ne'e realiza iha sesta-feira ne'e iha salaun PCM Palásiu Governu Dili. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes hateten, Tatoli IP presiza ema ne'ebé iha esperiénsia naruk iha média, no atualiza nia an iha teknolojia, importante liu, tenke lealdade ba Estadu no Governu, ho nune'e nomeia Noémio Falcão lidera Tatoli IP ba períodu tinan 4. Ikus mai, ha'u sente katak ba Tatoli presiza ema ida ne'ebé iha esperiénsia naruk iha média. I mós atualiza nia an iha dezenvolvimentu teknolojia oras ne'e daudaun. Ida fali mak importante mós, maka tenke leál ba iha Estadu, leál ba iha Governu. Ida-ne'e importante. Ó bele matenek to'o iha ne'ebé, ó bele domina dijitalizasaun to'o iha ne'ebé, ida ne'ebé agora presiza mós lealdade ba Estadu, lealdade ba Governu. Tanba ne'e, ha'u hili Noémio Falcão. Ita hotu hatene, Governu, iha sestu governu, bainhira halo tiha embriaun atu bele kria harii Tatoli iha 2016. Halo embriaun ida, halo to'o hanesan teste ida atu bele kria sentru de informasaun ida ba iha Estadu, ba iha Governu, ho naran Tatoli. Maibé tinan ida nia laran halo hanesan teste. I nune'e iha 2017, liuhusi Dekretu-Lei 21/2017, maka kria Ajénsia Notisioza Tatoli Institutu Públiku, IP. I la'o ona durante tinan 7 nia laran. Governante ne'e husu Prezidente foun Tatoli IP atu kumpre no kaer metin juramentu ne'ebé promete ona katak tau interese públiku, ka interese Estadu nian, aas liu interese privadu no grupu. Nia agradese mós ba Prezidente sesante, Manuel Pinto, nia kontribuisaun durante tinan 4 ka 5 nia laran iha Ajénsia Notisioza Timor-Leste Institutu Públiku. Ha'u promete rai segredu, ha'u promete atu tau interese Estadu nian boot liu interese ha'u-nian, interese ha'u-nia grupu nian. Ne'e signifika katak ó sai prezidente ba iha Ajénsia Notísia Tatoli IP, ne'e média Estadu nian, hanesan mós rádiu televizaun Timor-Leste, empreza públika Estadu nian, ne'e tenke tau interese povu nian, interese públiku nian, boot liu interese ó-nian, ho interese ó-nia grupu nian, karik ó iha grupu. Ne'ebé husu ba prezidente, kaer metin nafatin juramentu ne'ebé halo, hodi nune'e ita hala'o knaar durante tinan 4, tuir mandatu ne'ebé Konsellu Ministru fó, atu nune'e bele hala'o, lori Tatoli, Ajénsia Tatoli ba iha tuir nia funsaun ne'ebé ita hotu rona. Ha'u fiar. Enkuantu Prezidente foun Tatoli IP, Noémio Mateus Soares Falcão hateten, nia prontu hatutan servisu hotu husi Prezidente sesante durante nia mandatu, tanba konfiansa ne'e nu'udar onra, priviléjiu no oportunidade ida hodi serví. Nia mós agradese ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ne'ebé fó ona konfiansa tomak ba nia hodi lidera instituisaun refere. Simu funsaun prezidente sai nu'udar onra no priviléjiu, no mós oportunidade di'ak ba atan ha'u atu bele dedika ha'u-nia funsaun tomak. Maibé importante liu, halo ezersísiu hodi soma ka hatutan tan rezultadu ne'ebé maka iha tiha ona. Hatutan servisu tomak husi ha'u-nia kolega prezidente sesante, irmaun Manuel Pinto, ne'ebé nia halo tiha ona durante nia mandatu. Ho nune'e hakarak agradese mós ba ekipa tomak ne'ebé maka kontribui ona liuhusi nia dezempeñu hodi apoiu prezidente sesante durante ne'e. Portantu, iha ámbitu simu pose ne'e, Noémio Falcão la promesa barak, maibé ho de'it liafuan xave ida katak, tempu mak sei fó resposta ba asaun ka aktu di'ak kona-ba servisu, dezempeñu, planu ka programa durante mandatu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.